Пюль хакас радио за тегелек тахзон чазан танах тапча. Ана хакас ширинде пастапла киргенде прайзена хайхастах пельдерген. Пстан чуртозу пста тексе регионга тарадылган пастагалы эфир болганыза. Танхтер керек совет үлгізі радионы пулғыны тура кирперген. Аның арда ол инхынған хабар тарычан прыгасчили чонлық сағызынды қалпарған. Амды ол саблынысты сағымғы хабар жыларға тұтпарырға келісче. Передачаларына, искрыгларына темнепшісі азында сақ чүшісін, хай кемні паз баларға, хайдығы сұруғы же пазларға, аның пазы ол кызына та баларға керек, хакасынан шоқтыншықыны кызына ол үр темнелшін тоқыс ол. А хабарларына ол оқ шапшын тоқыншызын, одыр-одыр кызы идек үгірін барышыштыр. Тілбістергі күн оңзай келсі орыс тілінің хакас тіліне. Интернеттен хабарлар алзын, ана хакас тіліне күн оңзай тілбістіпшісін. Иди угрын барышсызын. Олық тұсты, тұс болзы прегізіні пазырға башкелшесін, шоқтызы болшызын прегізінің қады. Программалар хостеры радио төстілгінің тыңны алзығылар керілбенір. Хабарлар, темалар хостеры передачалар пазы көн эфирлер темнелчелер. Көн эфирлер апарырға уға қандығы мен санапшым ол пыстың журналистерің синерін өскірші, аныңар андық тоғысы керек. Паскировскінді сырлызырға келіскін, пастып ағамды, апаршытқынды сеткітеніміз, азынынды қызы темнен малшы, келер қызыны темні балшы, аныңар аңызы сеткітеніміз мен санапшым. Хабар жыларға ода ал аймақтарда чөрерге студиязар ал жыларына қығырырға келісче. Қысқадықче чоқтызы журналисті идеклі азақтары азырапча. Олоқ тұсты тоқзон жыл арызына киргілер сарының пазы хабарларына эфирге сығарыр хостыры хайхай олық алызығылар болпарғанар. Тылас хабарларына табырға амды нектеп болпарған болзы олар көптіл парғанар. Чонға табырық шеттерерге паза хабаржа оған андырғылы тудынырғы керектілче. Мен келгім 2014 жылды 11 ноябрдің сғары тоғыны пастам. Пер келгіні тоғынған піснеме эфирлі қаделі едеттің көп сұқпы жың болған. Аның соның болу бұлы шастыр көп бол сұқын пістің неме ал сұқын сезін ішкін и тоғыз табырық бар сұқын қаделі и көп материалар аларға келсішкін шапшымды оғынымызға керек ода аның алынды еспіде көмісі марық тоғын жыңызып болғыпсы я күнді бірғыте сұқшылыпсы ерті бірғыте қаделі неме болған басқы жыл болған аның шапшын соны интернет келтіп бірген өзі бұл сайт сеттір жіпіз материалар тастып сықыпсыз. Диктофонлар ұлуқ болған сумкаларды ал шүрп сумкалар бізде үйрежін сынынды ар болғаныр олар. Амды біздің кішежегіз диктофон, ол сотовый телефонның да кішежегі аңызын ар неміз ал шүрерге, неміз качествызы сезінгінді оға шақсы. Пазы біздің компьютерлер алысықыныр. Күнгі күнді Хакас радиозында 18 кізістінші. Пер хабар жылар, үн режиссерлары, пазы инженерлер күрчелер. Оларының арызынды Хакас хабарларын пазы передачаларын эфирге темніп сығарча четігізі. Бұ пайрымның жылды піс радиодағы арғыстарыпсқа олы мұқтызымның тоқ сапарырға алғып чабыз. Альберт Колумаев, Игорь Брюханов хабарларға.